Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекураҫӑсем! Кӗҫех Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗ. Ҫавна май эпир паянхи калаҫӑва Чӑваш Республикинчи театр ӗҫченӗсен союзӗн ертӳҫине Сергей Павлова йыхравларӑмӑр. Сывлӑх сунатӑп, Сергей! Ырӑ кун пултӑр, ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ырӑ кун пултӑр театр искусствине хаклакансем, пирӗн пата тӑтӑшах килсе ҫӳрекен тӑвансем. Пысӑк уяв ҫывхарнӑ май питӗ ыйтса пӗлес килет, мӗнле хатӗрленет Союз ҫак анлӑ уява кӗтсе илме? Кашни ҫул пулса иртекен, республика шайӗнче пулса иртекен Чӗнтӗрлӗ чаршав уявне хатӗрленетпӗр. Кашни театр хатӗрленет, кашни театр хӑйӗн спектакльсене ҫав уява сӗнет, хатӗрленетпӗр. Пандеми вӑхӑтӗнче театршӑн кӑштах чӑрмавсем пулчӗҫех пуль. Театршӑн чӑннипе каласан чӑрмавсем пулчӗҫ. Мӗншӗн тесен кашни ҫыннах театра QR-кодсӑр кӗртмерӗҫ. Тӗрӗслесе кӗртеҫҫӗ ҫав сыхланурах пулма тесе тӗрӗслесе кӗртрӗҫ. Тен, ӗнтӗ ҫак ҫапах та куракансен шайӗ чакмарӗ. Пӗрех юратакан ҫын вӑл, театра хисеплекен ҫын, театрсӑр пурӑнайман ҫын вӑл театра ҫӳрет, театра тӑтӑшах килсе курать. Эсир малалла ӗҫлетӗр те-ха ӗнтӗ ҫӗнӗ спектакльсем тӑтӑшах тухса тӑчӗҫ, ниме пӑхмасӑр. Ниме пӑхмасӑр эпир театрти плана пурнӑҫласа пыратпӑр. Калӑпӑр, ҫулталӑкне кӑлармалла пулсан пилӗк спектакле эпир илсе кӑларатпӑр. Халь юлашки вӑхӑтра премьерӑсем пулса пычӗҫ. Вӗсене асӑнса тухсан та ытлашши пулман пулӗччӗ. Нумай пулмасть Ҫамрӑксен театрӗнче премьера пулса иртрӗ. Юхма Мишши роман тӑрӑх инсценировка ҫырса халӑха кун кӑтартрӑмӑр. Режиссерӗ Калмык тӑрӑхӗнчен Борис Намиевич Манжиев. Пушкӑрт тӑрӑхӗнчен питӗ нумай паллӑ театрта ӗҫлекен ҫынсем килчӗҫ. Унта калӑпӑр свет, свет искусствипе кӑтартаканӗ, ташӑ лартас енӗпе килчӗҫ. Питӗ интереслӗ пулса иртрӗ премьера. Питӗ темлӗ куракансене пурне те килсе пӑхма сӗнетпӗр. Татах нумай иртмерӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче тепӗр премьера пулса иртрӗ «Айӑпсӑр чун» ятлӑ. Режиссерӗ Чӑваш патшалӑх академи театрӗнче ӗҫлет Алексей Герасимов. Ӑна та килсе курма сӗнетпӗр. Юлашки вӑхӑтра мӗн курма пулать? Чӑваш театрӗсенче те, вырӑс драма театрӗнче те, сӑмахран, ҫак кунсенче Астрахан ӗҫлет теҫҫӗ. Ютран килнисене ӗҫлеттереҫҫӗ. Халь кӑна каларӑн акӑ, ҫутӑпа ӗҫлекенсем те Пушкӑртран килнӗ тесе. Мӗне пӗлтерет ку? Ҫитмеҫҫӗ-им пирӗн ӗҫченсем? Ҫав ӗлӗкхипе танлаштарсан ӗнтӗ ӗлӗк пирӗн ҫак ҫутӑ лартакансем тата ытти цехсен ӗҫлекенсем кӑшт нумайтарахчӗ. Халь ӗнтӗ ҫитсе пыраймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пула эпир ҫак ытти Раҫҫейран, ытти театрсенчен пӗртак юлас мар тесе, ытти театрсемпе танлашас тесе эпир ытти хуласенчен чӗнетпӗр. Паллӑ ӑстаҫӑсене, калапӑр, режиссерсене, тӗрлӗ ташӑ лартакансене. Пӗр енчен вӑл артиста, театрта ӗҫлекен артиста кирлӗ. Кирлӗ мӗншӗн тесен вӗсене курса, вӗсене пӑхса хӑйне евӗр май артист аталанма пултарать. Анчах та ку проблема темелле. Мӗнле ҫӗнме пулать, мӗнле тухма пулать ҫак йывӑрлӑхран? Союз шутлать-и ҫавӑн пирки? Паллах, шутлать. Эпир, калӑпӑр, пӗлтӗр вӑл ҫак ыйтусемпе сӳтсе явнӑ. Калӑпӑр, халь пирӗн Чӑваш Республикинче драматургсем ҫитмеҫҫӗ. Эп шанатӑп, куравҫӑсем тен илтеҫҫӗ те пуль. Пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ паллӑ ҫынсем, питӗ паллӑ ҫыравҫӑсем питӗ нумай. Вӗсем пьесӑсем ҫырса сӗнессе хӑйсен пьесисене эпир кӗтетпӗр. Драматургсем ҫитменни пӗрре. Ҫав вӑхӑтрах режиссерсене ӑҫта хатӗрлемелле, артистсене хатӗрлесси пырать-и пирӗн Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче. Ҫапах та пирӗн аслӑ шкул, ятарлӑ аслӑ шкул пур. Культура институтӗнче эпир хамӑр унтан вӗренсе тухнӑ. Халь ӗнтӗ унта хатӗрлеҫ ҫамрӑксен театр валли. Вячеслав Николаевич Оринов вӗрентет. Унтан енчен те режиссера вӗренме ярасси пирки калас пулсан, ку ыйтӑва эпир пӗлтӗр хускатнӑччӗ. Пӗлтӗрех Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнчен ҫамрӑк артист Василий Иванов халӗ Мускаври Щука институтне вӗренме кӗнӗ, унта вӗренет, паллӑ режиссер пулма тӑрӑшать. Кӗтетпӗр эпир те шанатпӑр ӗнтӗ. Шанатпӑр, вӑл паллӑ режиссер пуласса. Пире мӗншӗн тесен ун пек паллӑ режиссерсем кирлӗ. Кӑҫал ӗнтӗ вӑл ҫак ыйтӑва эпир малалла тӑсатпӑр. Пире паллӑ режиссерсем мар, пултаруллӑ режиссерсем кирлӗ. Паллӑ мар, пултаруллӑ. Пултаруллӑ ӗҫченсем паллӑ пулаҫҫӗ. Пултаруллӑ режиссерсем килессе, пултаруллӑ режиссерсем пуласса эпир шанатпӑр. Малтан та йӗркеллӗ ӗҫлесе пынӑ, паллах, сирӗн пӗрлӗх, анчах та сана шанса панӑ хыҫҫӑн кӑшт урӑхларах ӗҫлеме пуҫланӑн туйӑнать, курӑнать пире айккинчен. Мӗнле калас патиеп, ӗлӗкех каланӑ, ҫамрӑк ҫынна шансан ҫӗнӗ юн, ҫӗнӗ вӑй килет тесе. Ҫавӑнпа та, тен, ҫӗнӗ юнпа, ҫӗнӗ вӑйпа эпир ҫӗнӗ шухӑшсем, ҫӗнӗ туйӑмсем пуҫарса ятӑмӑр. Кашни ҫул Чӑваш патшалӑх академи драмтеатрӗ вот пирӗнтен уйрӑлнӑ артистсем патне эпир вилтӑприсем патне ҫӳренӗ. Кашни ҫул каятпӑр та кашни ҫул ҫав палӑкӗсене юсамалла, юсамалла, юсамалла тесе тӑратпӑр. Ҫав шухӑш ман тулса ҫитнӗччӗ, эп шутланӑччӗ, вот мӗнле те пулин юсамалла. Сӑваплӑ ӗҫ. Сӑваплӑ ӗҫ. Вот ун хыҫҫӑн ҫак пуҫлӑх ларнӑ хыҫҫӑн эпир ӑна юсарӑмӑр ҫав палӑкӗсене, малалла та юсамалли пур. Тата калӑпӑр, театр ҫак Пӗрлӗх вӑл пӗрремӗш ӗҫӗ вӑл артистсене пӗрле пуҫтарасси. Ытти театрсен, ытти театрти артистсемпе пӗрле пуҫтарӑнса пӗрле туслӑ пуласси, пӗрле пӗр-пӗрне пулӑшасси чи малта пула ӗҫ, ӗҫ, ӗҫ тӑмалла. Ҫавсене ҫыхӑнтарса эп юлашки вӑхӑтра пуринчен те илтетӗп, Вӗсем тав сӑмахӗ калаҫ. Чӑннипех каласан, пӗр чӑмӑра пуҫтарӑннӑ пек туйӑнать. Вӗсем хӑйсем те сисеҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе тӑтӑшах калаҫма пуҫларӑмӑр, пӗр-пӗринпе тӑтӑшах тӗл пулма пуҫларӑмӑр. Вот ҫав, ҫав тӗллеве ман тата вӑйлӑрах та вӑйлӑрах аталантарса пырас килет. Пирӗн ӗнтӗ Ултӑ патшалӑх театрӗ пулас-ха, ҫапла? Ултӑ патшалӑх. Ултӑ патшалӑх театрӗ. Вӗсене пӗр-пӗринпе хутшӑнса пӗрлехи уявсем ирттерни питӗ пӗлтерӗшлӗ пулас. Питӗ пӗлтерӗшлӗ артистсемпе кӑна мар, артист, артист ачисемпе те уявсем тӑватпӑр. Ҫӗнӗ ҫул уявне пӗрле ирттертӗмӗр. Ачасен кунне пӗрремӗш ҫак июньте паллӑ турӑмӑр. Ҫыхӑнса ҫемьесемпе пӗрле ӳкерчӗксен конкурсне турӑмӑр. Вӑт ҫав пире ҫыхӑнтарать, пӗрлештерет. Тата мӗн асӑрхарӑм, эсӗ Союза ертсе пыма пуҫланӑранпа сумлӑ сцена ҫинче нумай ҫул ӗҫленӗ артистсене тата театрта сцена хыҫӗнчи ӗҫченсене те чыслама пуҫларӑр. Уйрӑм паллӑпа. Чӑннипех те артизм пурнӑҫӗнче артистсем эпир питӗ сӑпайлӑ чунлӑ ҫынсем-и-ха. Пире тӑтӑшах ӑшӑ сӑмахсем кирлӗ, тӑтӑшах ыр ят калани кирлӗ. Ҫавӑнпа та ҫав ҫитменлӗх, ҫав ҫитменлӗхе эп пӑртак тултарса пырас терӗм. Ҫавӑн пекех пӗрремӗш тӗллев хам пуҫлӑх пулнӑ май ҫак ыйтӑва пӗрремӗш рете лартрӑм. Темле унта медаль ҫакса ятӑн эс вӗсене? 50 ҫул ӗҫлесен медаль ҫакатпӑр. Унта, калӑпӑр, ҫак медале паянхи кун тӑхӑр артист илсе. Вӗсем тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ артистсем мар, театрта ӗҫлекен артистсем илеҫҫӗ ҫав. 50 ҫул сцена ҫинче, паллах, вӑл темле пысӑк сума та тивӗҫ, ҫапла вӗт? Кӑна сан пуҫарӑвупа тунӑ. Ман пуҫарупа тунӑ. Ман пуҫарупа эп ӑна ҫак пуҫлӑх пуҫлӑха ларсанах театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхне ларсан хама валли ҫын пек пысӑках мар план туса мӗн-мӗн тӑвап ҫак пилӗк ҫул хушшинче. Пирӗн те пӗлесчӗ ҫав плана. Ҫав план пӗрремӗш ҫулнех пӗр 70% планне пурнӑҫларӑм. Тата халь ӗнтӗ 30 проценчӗ юлчӗ вӑл. Чи пысӑк тӗллев, чи пысӑк ман ӗмӗт ҫак театрсенчен хӑшӗ те пулин ют ҫӗршыва кайса курасси. Театр фестивальне. Театр фестивальне. Тӗнче шайне тухасси. Тӗнче шайне тухасси е пӗр-пӗр пысӑк гастроле, пӗр-пӗр Европӑна кайса курасси. Ҫав тӗллев лартнӑ пилӗк ҫул хушшинче енчен те ҫавна пурнӑҫласан ӗмӗт тулчӗ тесе шутлатӑп. Пирӗн пукане театрӗ тӑтӑшах тухса ҫӳрет пек туйӑнать мана. Пукане театрӗ, оперӑпа балет театрӗ. темиҫе ҫул каялла тухса ҫӳренӗ вӗсем Китай хулинче те, Китай ҫӗршывӗнче те пулса, калӑпӑр, юлашки 10 ҫул, 15 ҫул тухман пулмалла. Халь ӗнтӗ юлашки вӑхӑтра вӑхӑчӗсем те кӑткӑсрах пулчӗҫ ӗнтӗ ҫак чире пула. Анчах та эпир яланах шанӑҫпа пурӑнатпӑр, ырӑ вӑхӑтсем ҫитӗҫ-ха. Унсӑр пуҫне тепӗр чӑрмав та пур пирӗн яланах. Укҫа-тенкӗ ҫитсе пыманни. Эсӗ союз ертӳҫи пулнӑ май ӑҫтан укҫи-тенкине нухратне тупса пыратӑн? Пӗринчен питӗ тав сӑмахӗ калас килет. Ҫак Раҫҫей театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн Раҫҫей шайӗнче Мускав хулинчен пулӑшни. Кӑҫал пӗлтӗр эпир 2 миллион ытла артистсене пулӑшрӑмӑр ҫак пӗр тӗрлӗ субсидисем парса. Унта калӑпӑр, камӑн пысӑк ҫемье е тӑватӑ-пилӗк ачасене уйӑхне пачӗҫ, калӑпӑр, кам йывӑр чирлет, ӑна пулӑшрӗҫ тата ытти те ытти ҫак пулӑмсене пулӑшса тӑчӗ. Питӗ лайӑх-ҫке-ха. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, нимле обществӑлла организаци те, пӗрлӗх те ун пек пулӑшу Мускавран илсе тӑмасть. Ҫыравҫӑсен те, композиторсен те тата ыттисен те. Ҫӗнӗ ҫулччен пире ҫак Министерство юстици тӗрӗслерӗ. Эп вара ҫӗнӗ ҫулччен кайрӑм та унта. Ҫак тӗрӗслекен хӗрарӑм калать мана. Эп питӗ тӗлӗнтӗм терӗ, сирӗн ҫак пӗрлӗхрен терӗ, мӗншӗн тесен эсир каланӑ пекех чӑннипех те тер, пӗр общественнӑй организаци те ҫакӑн пек вӑйлӑ укҫа уйӑрмасть хӑйсен хӑйсен пӗрлӗхри ҫынсене тесе савӑнтарчӗ. Эп вара савӑнтӑм. Чӑннипех те паянхи кунччен эп ӗнтӗ пӗлтӗр Мускавра пултӑм. Пирӗн пӗрлӗх вӑл Раҫҫейре кӑна мар, тӗнчере чи асли, аслӑ ҫак общественнӑй организаци вӑл 145 ҫулта эпир. Эсир тата хаҫат кӑларма пуҫланӑ иккен, ак сӗтел ҫинче куратӑп. Вӑл, калӑпӑр, ҫак плана кӗртнӗ пӗр пайӗ, тахҫанхи ӗмӗт, театрсен пулӑмӗсем пирки пӗр хаҫат ҫине ҫырса кӑтартасси. Калӑпӑр, ку хаҫат вӑл кашни театртах пулӗ, ӑна куракансем килсен тӳлевсӗрех илме пултараҫҫӗ. Тиражӗ мӗнле вара? Тиражӗ ӗнтӗ паянхи кун эпир лицензисӗр пин хаҫат кӑларма пултаратпӑр. Халь ӗнтӗ кӑҫал эпир лицензи илсе ытларах кӑларса тата ытларах салатса парасшӑн куракансене. Унта, калӑпӑр, ытти театрсенчи куракансем, кашни театрӑн хӑйӗн кураканӗ. Ҫак хаҫата илсе ытти театрта мӗнле пулӑмсем иртни пирки вуласа килсе курма пултарать. Кунта тӗрлӗ паллӑ юбилейсене, артистсен юбилейсене ҫырса кӑтартатпӑр. Ытларах ӗнтӗ премьерӑсене, мӗнле премьерӑсем пулса иртеҫҫӗ, ҫавсене ҫырса кӑтартатпӑр. Тата хаҫат вӗҫӗнче пулать афиша, кашни театрӑн афиши ырларӗҫ. Эпир малашне те мӗнле те пулин укҫине тупса ҫак хаҫата кӑларма тӑрӑшасшӑн. Пӗр пуҫланӑ япала. Укҫине Мускава хуярать е кунтах майне тупать? Укҫине эпир халь ӗнтӗ пӗрремӗш утӑмсене театрсемпе сӳтсе явса калаҫрӑмӑр. Вӗсем пӗрремӗш утӑмсене вӗсем тӳлесе пыраҫҫӗ ӗнтӗ пӗрле ӗҫлесе, пӗрлӗхпе пӗрле чӗлхе тупса эпир вӗсем укҫине парса эпир ҫакна механизм пек ӗҫлесе пыратпӑр эпир. Пурте апла ӑнланаҫҫӗ. Ку кирлӗ. Ку кирлӗ. Тепӗр ҫулсене эпир ӗнтӗ ҫак лицензине илнӗ хыҫҫӑн Министерство финансов унта грантсем уйӑраҫҫӗ. Ҫав грантсене хутшӑнасшӑн. Ҫав грантсене хутшӑнса, ҫав укҫана ҫӗнсе илсе, тен, вара малалла ҫӑмӑлтарах та пулӗ пире ҫак хаҫата малалла кӑларма. Грантсӑр аталанма ҫуках ӗнтӗ паянхи пурнӑҫра. Тата эсир мӗнле усӑ куратӑр ҫак меслетпе? Грантсем пирки каласан ӗнтӗ халь эпир кӑҫал пирӗн пӗрлӗх ирттересшӗн оперӑпа балет театрӗнче Раҫҫей тӑрӑхӗнчи юрӑҫсен конкурсне, ҫак опера конкурсне эпир унта гранта хутшӑнтӑмӑр. Пире халь ӗнтӗ хуравне памарӗҫ. Ҫӗнсе илнӗ, ҫӗнсе илмен-и тесе. Тата эпир ҫак кӗркуннесенче региональный ҫемӗ конкурс ирттересшӗн режиссерсен ӗҫне кӑтартасшӑн. Унта ытти регионсенчен килеҫҫӗ. Пирӗн ӗнтӗ театрти пултаруллӑ артистсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ӑна та эпир ҫак хутшӑнтарас тесе конкурса тӑратрӑмӑр гранта. Эсир ӗнтӗ малтанхи пекех шавах тухса ҫӳретӗр ялсенче куракан патне. Юлашки вӑхӑтра эп илтрӗм, эсир ӑсталӑх урокӗсем те кӑтартса паратӑр ҫитӗнекен ӑру валли, шкул ачисем валли. Плана кӗртнӗ тепӗр тапхӑр кашни яла 5 ҫул хушшинче кашни яла ҫитсе курасси, ҫавӑнти вӗренекенсене театрпа паллаштарасси. Пӗрремӗш утӑмсем эпир пӗлтӗрех пуҫларӑмӑр. Ҫак Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхне ҫитсе куртӑмӑр, кайран Вӑрмар тӑрӑхне ҫитсе куртӑмӑр. Пӗрремӗш тӗлпулусемех манӑн пуҫа пуҫри шухӑшсене ҫирӗплетрӗҫ, тӑтӑшах тухса ҫӳресси пирки. Ултӑ театр тухать. Ултӑ театр кашних театр хӑйӗн искусствипе, хӑйӗн пурнӑҫӗпе паллаштарать. Ҫамрӑксен театрӗ ҫамрӑксен театрӗ пирки, оперӑпа балет театрӗ оперӑпа балет пирки. Унсӑр пуҫне унта хор пур, оркестр пур, оркестр пур, ҫавсем пирки паллаштарать. Пукане театр пуканесем пирки каласа кӑтартать. Артист пулас текен ачасем тупӑнаҫҫӗ-и? Артист пулакансене ыйтатпӑр. Ну, вӑтанаҫ ӗнтӗ. Эп хам та артист пулнӑ чухне вӑтаннӑ. Алла ҫӗклесе нихҫан та каламан артист пулап тесе. Вӑл пӑртак вӑтанчӑклӑрах темелле. Ача чухне ҫапах та пур ҫавӑн пекех уҫҫӑн калакансем, артист пулап текенсем тухаҫҫӗ, пулаҫҫӗ. Шанатпӑр, пирӗн хыҫҫӑн та театрсене ҫамрӑк ӑру килессе. Халь ӗнтӗ ҫине тӑрсах кашни театр хатӗрленет ӗнтӗ чыслава Чӗнтӗрлӗ чаршавра кашнийӗшӗ хӑйӗн ӗҫне тӑратнӑ. Мӗнле хаклӗҫ-ши? Халь ӗнтӗ тӳресем жюри ӗҫлет ӗнтӗ. Жюри халь ӗҫлемест. Жюри пирӗн пата килсе ҫитмелле ку эрнекун. Вӑл Питӗр хулинчен паллӑ тӳрев тата Мускав хулинчен килмелле. Унсӑрах ӗнтӗ эпир кунта Шупашкартан тепӗр тӑватӑ тӳрев пулать. Пурӗ пуҫ Пурӗ пӗрле ултӑ тӳрев. Спектакльсем 22-мӗшӗнчен пуҫланаҫҫӗ, 22-мӗшӗнчен Ҫамрӑксен театрӗнчен. Пӗр эрне пыраҫҫӗ, пӗр эрне пыраҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн вара юлашки кунӗнче эпир тӗл пулса паллӑ тӑватпӑр, хӑш театр мӗнле спектакль ҫӗнсе илнӗ, чи лайӑх арҫын сӑнарне, чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарне паллӑ тӑватпӑр. Паллах, пурте кӗтеҫҫӗ, хам та вӑл Чӗнтӗрлӗ чаршавра темиҫе хутчен те хутшӑнса курнӑ, ҫӗнсе те курнӑ. Питӗ вӑл пӑлхануллӑ, тепринчен питӗ савӑнӑҫлӑ. Мӗнле спектакльсем тӑратнӑ-ши кӑҫал? Куракансем пӗлесшӗн пуль. Мӗнле спектакльсем чи чаплисем халь ку тапхӑрта? Мӗншӗн тесен чи лайӑххисене тӑратаҫҫӗ-ҫке-ха ҫак чӗнтӗрлӗ чаршав ӑмӑртӑва. Эп ӗнтӗ халь кашни театр мӗнле спектакль тӑратнине пурне те каласа тухаймасть, мӗншӗн тесен нумай пулмасть кӑна йышӑннӑ вӑл ҫак спектакльсене. Тавтапуҫ пирӗн пата килсе хӑвӑрӑн пурнӑҫ ҫинчен, пултарулӑхӑр ҫинчен, театрсем мӗнле аталанса пыни ҫинчен каласа панӑшӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем аса илтеретпӗр. Паян пирӗн патра хӑнара Чӑваш Республикинчи театр ӗҫченӗсен союзӗн ертӳҫи Сергей Павлов пулчӗ. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Тепре тӗл пуличчен.